Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg nyob deb ze sawv daws na. Hnub no peb cov kwv tij mus nrhiav noj hav zoov, nrhiav noj hav dej na. Cov no tab tom txiav qwj na, txiav qwj los peb yuav ua hmo tam sim no na. Daim laib qwj ntau kawg na. Coj nej mus saib qwj na. No, qwj ntau kawg na, qwj no na. Ăn ốc suối đây. Mấy anh em tổ chức một cuộc dã ngoại trong rừng. Ăn ốc suối. Suối cực kỳ là rộng nhá. Đây là anh Hạng A Si đang chặt ốc. Tiếp theo đây dẫn anh em, anh chị em chúng ta đi xem cá nhé. Vừa thả lưới xuống thì cũng được rất chi là nhiều. Yog no ntses na. No ntses no. Nyuam qhuav tuaj xwb puv nkaus khaub hnab no ne. Hmo no ces tau cov qwj puas tas thiab tau cov ntses no na. Ntses loj kawg. Ntses loj kawg. Ub, ntses loj kawg. Nyuam qhuav mus suav ib lwm xwb na, suav cov moos, cov moos ib xwb, moos ib tau cov no xwb na, ntses nab ntses daj tav, ntses iab thiab dej. No xwb. Tib pab kwv tij rov tas. Thiab pab tsawb thiab, yam no ces, yam no yog yam thaij ej dab tsi ne yog? Thaij tawm tawm saum YouTube na, yog leej twg pom ne, tshooj YouTube hu ua laib kiag tus no na, laib kiag tus no yog tus no hu ua, yam no tshooj YouTube Ob Nyim. Hnub no peb pab kwv tij sawv daws mus yuav ntses na. Tau ntses ntau kawg, cov ntses nej pom no thiab.